Velkomin í þáttinn Heimsmyndir. Í dag ætla ég að hafa þáttinn með svolítið óhefbundnu sniði. Ég búin að fá tvo gesti en ekki bara einn í þáttinn og hérna, það eru gestir sem hafa komið áður. Og við ákvaðum að vera dálítið hérna í hressagírnum núna. Núna eru allir að fjalla forsetakosningar og rífast og tala pólitík og hver er öðrum ljótari við annan. Þannig að hérna, við ákvaðum að taka bara eitthvað létt og skemmtlegt sko. Og gestirnir eru hérna, þau Nanna Hlín og Ármann sem hafa bæði verið hérna hjá gráður. Nanna doktor í heimspeki og Ármann heimspekingur og kennari við Vestlunarskólan. Og hérna við vorum að spjalla hvað við myndum fara að gera hérna í þættinum og komin ljós að við erum öll svona miklir aðdáendur rithöfundarins Ursula K. Le Guin. Það er alveg dásamlegur rithöfundur og mikill svona pælari og hennar bækur eru ótrúlega heimspekilegar. Og við ætlum að svona kannski að byrja á að hoppa inn í hana og svo bara sjá hvert að leiður okkur. Hvað segir þið? Velkomin í þáttinn, Nanna Hlín og Ármann. Já, takk fyrir það. Takk fyrir, gaman að vera hérna. Ha, þetta var, þetta bara tókst ágætlega þó ég hafi verið bara að kera bíl hérna fyrir 5 minnum síðan. Já, ymmið. Herðu, það sem sagt hérna, sko, Ursula K. Le Guin hefur skrifað ótrúlega margar frábæra bækur. Mm-hmm. En eina hennar svona virtustu bókum er kannski The Dispossessed. Einmitt. Hún fekk hérna Hugo og Nebula velun og hefur verið mjög lengi svona mikilsmetin bók. Mm-hmm. Frábær stef í henni. Grönt. Og hérna, eitt af því sem er svona gegnumgangandi í þeirri bók er náttúrulega eins og í titlinum sko, The Dispossessed, sko, hún eigna leysi og hún henni svona telt upp sem svona anstæði við kapitalismann og eigna réttin okkar. Yeah. Og hérna, og hvað finnst ykkur hana? Já, frábær bók og ég meina það náttúrulega eigna leysi og það þetta náttúrulega reyna verið kannski svona rannsókn á anarkisma. Akkurat. Svona kannski praktíst og heimspekilega. Teoretist og ég held og raun og vera líka einhvers konar svona frumspeki af því að Sevak, hvað heitir hann eftir aðpersonan? Yeah. Hann er hérna eðlisfræðingur sem er að gera nýjar uppgötvanir og er að hérna umbylta þeirri greinir raun og vera. Hann er einhvers konar svona Einstein og Niels Bohr og eitthvað svona rúlað upp í einn, myndi ég segja. Og hérna, og hún heitir líka Unambiguous Utopia. Þannig að hann sem sagt stillir upp þessum hérna Anares sem er hérna hnötturinn þar sem að anarkistanir eru. Mm-hmm. Og því lífi sem þeir lifa þar, það er að mörgu leiti er það utopíst en að öðru leiti er það líka mjög erfitt líf. Mm-hmm. Og það eru brestir í því samfélagi líka. Mm-hmm. sem að gera þetta er ambiguous, það er ekki hún er ekki bjóð bara einhverja fullkomna lausn en hún er að rannsaka hvað myndi gerast ef við förum að lifa samkvæmt þessum fórskriftum frá Bakunin og fleirum. Sem er klassist með utopíu, það er alltaf ykkur svona brotalöfum í þeim. Já, en þetta er ekki utopía sem er ykkur algjör dystopía, heldur svona ambiguous. Já, það er líka svolítið flott, skemmtileg svona nálgun hjá henni. Þú ert vel undir búin, ég er alveg bara mjög mann ekkit eftir nöfnunum og hérna, hvað hét eftir hérna aðalplánetan? Urras, já, akkurat. Já, akkurat, sko, ég hef lesið þessa bók tvisvar á síðustu 10 árum og ég man eftir því að þetta er eina af þessum bókum sem að hafa í raun að vera haft bara ein mest áhrif á mig. Því ég las hana svona, já, fyrst fyrir 10 árum og mér fannst það sko, og það sem að mér finnst hún Ursula ná svo vel að fanga er... Og því að svo margir einhvern veginn sem að trúa því ekki að það sé hægt að breyta samfélagum. Bara að halda bara hvernig við hugsum í dag að það sé eðlislegt manninum. En hún er einhvern veginn að sýna að það er hægt að hugsa svo allt öðruvís en við gerum. Mm. Og, þú veist, og ég man eftir einhvern veginn að það kynst þessum karakterum sem að höfðu ekki hugmyndum eignarrétt og... Mér fannst það bara svo magnað að bara já, þetta er hægt. Og meðan að þú veist, ég man eftir því bara rétt eftir hrun þegar maður var eitthvað að byrja að rökraða, þú veist, eftir það sem gerist þá, að fólk var bara eitthvað eigna réttur en náttúrulega eða sagði eitthvað svona. Og ég var bara svona, og þú veist, og ég var ung og ég var bara svona, nei, þú veist. Og svo kemur bara svo lesmaður einhver svona ótrúlega magnaðan höfund sem getur búið til heim sem sýnir að hugsun getur verið öðruvísi. Algjörlega.
er ekki hérna Anares plánandan, hún er nýlenda frá jörðinni. Hún er tunglúras. Tunglúras. Og þetta er svona einhver byltingarhópur sem ferðangað allar að stofna nýtt land. Sko, ég myndi halda þetta að sé einhverjulegti hliðstætt við pílagrímana sem fara til Bandaríkjana. Þú veist, það er svona, það kallast á við það, það gerður samningur við byltingarhópin, þeim er gefin þetta tungl. Alveg rétt. Og síðan eru þau með eitthvað skonar leynilegan samkomulag við móðurplánandunum, þeir senda þeim einhverja málma eða eitthvað svo leis. Þannig að þeir borga einhvers konar tribute eða leigu fyrir það, en þau fá eiginlega vera alveg í friði. Það sé að það engin kolónialismi eða neitt svo leis. En þau fara þangað með sínar hugmyndir um eignalist samfélag sem bara ekki heima í landinu. Og alls konar hugmyndir um til dæmis slembival, það eru menntakerfi er þeir eru allt eru sem menntakerfi og þau eru raun og veru vald búað og valdbeiting er ekki til staðar. Þannig að þú veist, eins og segir, þetta er gríðarlega heillandi og gríðarlega vel úthugsað alveg í gegn og alveg niður í botnin. Já. Þess að tjáinni, sko. Svo náttúrulega heimaplándinu þá er líka mjög mikið hérna ójöfnur á milli kynjana á meðan að það er ekki til, þú veist, hann hefur bara ekki verið hluta þessu kerfi sem er búin til þarna á Anares. En það sem gerir þetta líka kannski svolítið merkilegt er að Anares er náttúrulega það er ekki þessi abundance, þú veist, það er ekki þessi nægt af einmitt. Er allt svona þau þurftu virkilega að hafa fyrir því að byggja þetta upp einmitt. Og þau eru með aga samfélag. Já, þau eru bara þau eru með skort og meðan og svo horfir maður, svo fær maður að kynnast náttúrulega kapitalísku plánetinni, þar sem er einmitt. Svo ótrúlega mikil nægt en svo ótrúlega mikil ójöfnir, þú veist sem að svo rýma svo rosalega mikið við reyndar eru náttúrulega ólíkar þjóðir á Já, það er náttúrulega líka annað sem gerir þetta sérstætt sko í sci-fi, mjög oft í sci-fi eru plánetur einhvern veginn eitthvað eitt en hún þarf alveg lönd og átök og saga einmitt. Og meir sér samband við sko jörðina hún hittir, hann hittir sko sendiherra jörðarna og jörðin er búin að eiga verða fyrir sko einhvers konar heimsendi eða þannig vegna held ég vegna loslaspeð það er eitthvað svona, það er rosalega mikið líka sko annað mest í Úrsúlu, hún er svo það er svo mikið forspáin, þessi bók er skrifaldi 74 einmitt. Þannig að hún hefur opbúslega mikla svona og áhugavert þú veist að hún, mér veist mjög magnað að hún sé ekki þekktari en hún er sem rithöfundur og það hefur eitthvað bæði með vanveringu gagnvart gera bókmyndum vanveringu gagnvart konum og svo framvegis að gera myndi ég telja, og allir hún sé hún er mjög lítið þekkt til dæmis á Ísland eiginlega ekkit verið þýtt nefnilega sko þetta er eiginlega bara alveg magnað en á sama tíma er hún svona höfundur sem að hefur haft sko djúbstæð áhrif á fólk og líka held ég djúbstæð áhrif bara á svona gaggrína pólitík í raun að vera einhvern veginn og svona þessar svona hugmyndir einhvern veginn að það sé hægt að breyta heiminum þú veist, búa til annars konar samfélag og mér fannst það líka svolítið merkilegt sko býtu hvernig var þetta, ég man ekki alveg já, þú veist þú, við erum alltaf heimspingar en hún, það sem maður sér svolítið henni er hún ekki, hún er báðir foreldrarnir voru mannfræðingar eða var hún menntuð mannfræðingar? Sko, nei, já, sérst, ég búin að vera að garfa að ég skrifa ykkur að grein um þetta þannig að þess vegna ég er búin að senda Gústa uppkast það er alveg gal ómögulegt hjá mér, segir hann það er nú allt einu saða, út og suður og eitthvað en ég er svolítið búin að voru garfið sko, pappinar var mannfræðingur mammenar líka og það er þessi magna saga síðasta frumbyggja Kaliforníu og hann hét það er sem sagt hann finnst í einhvers staðar ráfandi fyrir utan eitthvað sláturhús, einhver mannvera sem kemur í ljósa er þarna þessi, og nú bara mani ekki nafnið á hann, það er hérna en hann kemur og hann og sem sagt Alfred Kroper sem er pappi Úrsúla, hann kynnist honum Og þetta encounter og þessi upplifun og þessi maður sem að kemur bara aftur úr steinöld inn í nútíma Kaliforníu sem er hérna, sem hefur rosalega mikil áhrif á sko Úrsúlu og er svona eitthvað þema og það er þetta með þennan sem sagt, aðkomumanninn sem kemur inn í nýtt samfélag eins og er raun og veru Seve kemur inn í úrraskilur hann kemur, hann er svolítið, ég veit ekki, ég var ekki að hugsa það þannig en hann er svolítið eins og þessi
þessi svona aðkomumaður sem að opinberar og brýtur upp blekkingarnar og það skilur og líka það auðvitað eins og þú veist að segja að það ekki augljóst og það sé einhver ein leið til að lifa þannig að þessi stef koma svolítið úr hennar æsku einhverju leiti sko, þessi fólki sko. Og það náttúrulega auðvitað því að við ætlaðum nú kannski að vera með mannfræðing með okkur hans venna en hann komst ekki sko, en það svona mannfræði þema í þar sé að hún vinnur með hugmyndir úr til dæmis frá frumbyggjum Norður-Ameríku og líka til þeim svo taoisma og alls konar og býr til þess að svona þjóðfélög og heima sem eru svona spunnur upp úr þessu til dæmis í Dispossessed og náttúrulega í fleiri bæði fantasíum og í sci-fi líka. Mér finnst það einmitt bara svolítið skýni gegn sko vegna þess að hún svo góð í þessum samanburði og einhvern veginn svona sína fram á hvernig að ólíkar gerðar samfélögum búa eru til saðar á sama tíma sem eitthvað sem að mannfræðingar ná oft að fanga sko og svolítið þar sem að ég held maður læri mannfræði, ég hef nú ekki lært mannfræði en svona ég hef kannski lesið eitthvað og hún og mér stund einhvern veginn svona eiginlega kannski ná að gera það til að búa til náttúrulega yndislegar bókmyndir, yndislegar persónur en líka segja eitthvað afskaplega djúbstætt heimspíkilegt bara hið mannlega ástand eða hvað er. Það líka rosalega flott hjá Úrsúlu finnst mér að þegar Shevek kemur til dæmis heim til heimaplánundunar að við upplifum alveg ótrúlega mikið svona menningar sjokk og menningar árestur og þegar hann sér sko allsnægtirna sem þeir búa við og menningun sem verður til í kringu það og þau, að því hann kemur úr svona svolítið dempuðu öguðu samfélagi það svona minni svona, vist, eitthvað svona kynferðislega spenna eitthvað dót, og það allt sem að verði með skrýndi þegar hann kemur áka sko. Til þess að ekkert áfengi, engin vímöfni einmitt, og hann kann ekkert að búa við eitthvað svona upplöð sem svo gerir sér áfengi og einmitt. Það ótrúlega margt svona sem að hún skrifar inn í bókina sem svo ótrúlega sálfræðilegt og vel gert akkurat að þetta gæti alveg verið, að því að sumar svona svolítið hráa eða hrári vísindaskáldsöður er svolítið meira bara konseptið en ekki fólkið sko. Já, akkurat, nákvæmlega hún bæði með þetta með að búa til flotta persónu flott plott og gríðalega áhuga að vera heima og mikla hugmyndavinu þannig að En svo eru hérna, eins og þú komst inn á áðan, svo eru vísindaskáldsöður oft svolítið litnar hornauga af svona menningarelitinni. Mér finnst Úrsúla K. Le Guin algjörlega í toppflokki í öllu bókmyndasamingi og af hverju er hún ekki bara hreinlega einhver svona Nóbelsverðlauna hafi? Einmitt, það bara spurningin, sko. Ég meina, ég held að sé að hafi með þetta að gera, sko, og En þú veist, ég veit það ekki, mér finnst kannski eins og þetta sé eitthvað að breytast eða kannski er ég bara að breytast. Já, ég held að þetta sé að breytast og ég meina, ég held að það eru, sko til dæmis ég var nú bara að hlusta á hérna, það er annar höfundur sem er allt öðru sem höfundur sem er hérna H.P. Lovecraft sem að skrifar það sem að kalla Weird Fiction. Hann var reyndar sko það sem að Úrsúla svona vinstri sinnu einhvers konar með flörta vera anarkisma og fórstu svo leist, þá var hann rasískur, hérna, ultra íhaldsmaður en hann skrifar sem sagt svona það sem er kallað weird fiction og hann hafði sem sagt mjög mikil áhrif og mjög margar rithöfund og ég held reyndar að það ég svolítið við hann og líka við Úrsúlu kannski að þau eru svolítið svona rithöfundana þannig að eiginlega allir öll yngri kynslóð svona í vísindaskáldskap yngri og svona fólk eins og kannski China Mjövil og hérna, hvað heitir hann hérna sem að skrifa hann um Breski sem að gerð, var að skrifa Norse Mythology, Gaiman, Neil Gaiman, og fleiri vitna mjög mikið í Úrsúlu, sko. Ja. Gaiman líka orðið svolítið svona virtur það ekki, hann er svolítið dæmi um þessa þróun. Algjörlega, en það sem ég ætla að segja er að sko, ég var bara að heyra að heimspekingar hafa allir verið að taka það, skil sett, gaurinn þannig Harman, við ekki, Harman sem er einhver object-oriented philosophy, skrifa bók um Lovecraft and philosophy. Þannig að það er og til dæmis Duluth og Gattari, þeir vitna líka í Lovecraft í þúsund flekum. Þannig að þessi svona, það er held ég þetta er með mikið kvika í þessu dæmi með háminning og láminning, hvað fólk vitnar í og hvaða textar er af áhrif og hvaða text og svo framvegis. Ég held að það sé Þetta er að koma en þetta segir fljótandi menning. Já, algjörlega. Já, er hún ekki hérna, er þetta ekki oft kallað cosmological horror hérna hjá Lovecraft? Cosmic horror, Cosmic, já. Og svo er mikið talið þegar þú veist, þessi vinur okkar hana weird studies
þeir voru einmitt með þáttum hans sko og þá var það þetta þessi furða sko að hérna heim að er ekki allt sem að sýnist og það er eitthvað annað undir yfirborðinu sem er eitthvað einhver öfla virka okkur sem við ráðum ekki við og líka held ég þetta post-human pæling það kemur hluti út úr þessu sko einmitt, akkurat að hérna post-human sem er að þú sért ekki með mannin í miðjunu heldur það er eitthvað annað sem er raunumur að hérna einmitt Og það náttúrulega eitt af þessum vísindaskáldskap stefum og reyndar í svona vísindaspekulasjónum hugmyndunum það að framtíð mannkynsins sé hugsanlega ekki lífræn, sko. Að verði eitthvað skonar gervigreind eða eitthvað sem lifir okkur af, sko. Og hún sé einhver skilningi mennsk. Hún sé mennsk, ekki mennsk. Hún sé mennsk, sko. Við sem sagt munum búa til eitthvað sem að erfir okkur og það mun vera einhverjum skilningi af okkur sprottið, sko. Okay. Og svo kannski erfir það heiminn, sko, og þá getum við einhvern veginn sagt það er við, samt ekki við, sko. En það er náttúrulega líka kannski að því voru þetta með Úrsúlu, sko, hún náttúrulega gerði aðra mjög fræga bók sem heitir The Left Hand of Darkness. Einmitt. Frábær bók. Það sem hún er að takast á við og mjög framsýn og áhugaverða kynjapælingar. Já, akkurat. Það sem er ekki kallkyn og ekki kvenkyn, heldur bara allir eru hvað, samkynja eða skonar að taka geta tekið á sig bæði. Tekið á sig myndir beggja og það kemur einmitt útlega sem sagt gestur og upplifir þetta sko. Já, einmitt. Nei, ég meina hún akkurat líka ögrar svolítið svona þegar maður les þá bók að þá er mann eða hvað maður segir á nýlensku, ég tala nýlensku. Já, einmitt. Að hérna, sem sagt, maður finnur það bara einhvern veginn að maður kynjar alltaf persónnar sína og svo er maður bara nei, býtu, þú veist, eins og þarna manneskjan sem að hérna útlendingurinn kemur og ferðast með sem er náttúrulega alls kynja en maður er alltaf að kynjað og svo er einhvern veginn kynjunin að breytast hún er einhvern veginn að útskjöra hvernig þetta fer á milli kvenkyns og kallkyns og þá er maður einhvern veginn alltaf í hérna haustnum á sér bara byttu, þú veist, það sýnir aftur einhvern veginn að kynjun er sterkt afl. Sú persóna er í mínum huga kallmaður, sko. Það er rosa skrítið. Ég ræði ekki við, ég næ ekki að sjá viðkomandi eða hán eða öðruvísi. Man eftir, sko, fyrst í las bókina, þá var þetta kallmaður og svo í hérna, setna skipti að það fór ég einhvern veginn að reyna. Já, en það verður ástasamband á milli þeirra, er það ekki í lokin? Jú. Já. Og þá er það líka mjög ég upplifði það sem einhvers konar sko, samkynnegt samband sem er mjög skrítið skilur það er líklega af því að ég er kallmaður og af því að aðal personur í bókum er náttúrulega yfirleitt kallmenn þú veist og hún var meira gagnrýnd fyrir það Úrsúla sko, að hún var gagnrýnd fyrir það af feministum að þó að hún væri raunin að skrifa svona skemmtileg kynlaus stef þá væru hennar personur, svona meginpersonur útrúlega kallmenn sko. Já Já, það er líka í fantasíun hennar sko Earthsea bókunum Gedder kall og kallarnir eru kallar Sevika kall, já En þessi bók er náttúrulega svona hún er rosa mikið á undan sinni samtíð með hvað hún er einhvern veginn að reyna hvað hún er mikið að skjöna eða þú veist að valda usla í kynjanormunum og allt þetta þú veist, þetta er skrifað ég man ekki samt alveg hvernig þetta er skrifað 69 já, guð minn almáttur og ótrúlega þroskuð þetta er bók nr. 2 það er gríðalega munur sko. Ég var að lesa bara nýlega þarna fyrstu bækurnarinnar hún tekur alveg rosalega stokk í gæðum það eru fína bækurskilur sem eru hún er einhvern veginn að vinna sér áttin að þessari bók sem er þessi heimur heitir The Heinish Cycle og fyrstu bækurnar er svona kupslegar einfaldar bara, svona bara frekar en talandi við þig Nanna því að við vorum að tala Judith Butler síðast þetta er þetta svona Judith Butler stef sem hún er að taka þarna já, algjörlega, náttúrulega bara áður hann að Judith Butler skrifar sína bók sko. Þú veist, 69 á þessum tíma er rosalega mikil tvíhyggja í feminisma og þú veist, það er engin hugmynd einhvers konar kyn á milli þannig að í raun og veru er þetta er miklu meira þú veist, þetta er svolítið á undan þeirri dialektik
þegar að þú veist þessari dialektik það þú veist eins og í þessari annari bylgju mikið tvíhyggja og síðan kemur þriðja bylgja feminism og þar byrja hinsegin fræðin þannig að þetta meira að gerast þegar það mikið tvíhyggja í feminism sem svolítið magnað sko og það á þessum tíma þá kemur líka fram mjög mikið af feminískum vísindaskáldsögum sem eru að reyna að hérna að koma með alls konar útópíur eða sína akkurat hvað heimurinn ekki alveg nógu góður en ég hef ekkert lesið það neitt sérstaklega mikið ég reyndi að lesa bókina Women at the Edge of Time, þekkið hana? Nei, ég þekkið þetta ekki sko, og hún ekkert, þú veist, það ein sem var rosa hérna var í þessum hreyfingum sko, en það bara ekkert skemmtileg bók sko. Þú veist, þannig að Úrsula einhvern veginn, hún náttúrulega bara svo miklu meiri rithöfundir og bara einhvern veginn, hún fangar manna, þú veist, hún bara þannig höfundur að þú veist, maður hættir ekkit að lesa hana, sko. Nei, kannski að þetta setja hann upp í liðinu að þú veist, maður getur, ég held, og þær voru nú líka, sko, ég veit að það eru vinkun hún og Margaret Atwood. Já, akkurat. Það er náttúrulega líka annar frábær rithöfundur sem að, en hún aðeins setna á ferðin, það ekki, eða hvað? Jú, ég held það, ég mandi ekki alveg. Hvenær kemur hana, Handmaid's Tale út, það er náttúrulega eina af þessum risastóru nýjöndartugnum eða... Já, ég held að sé eitthvað áttur. Já. En hérna, sko, það sem að ég man að áðurinn ég kynntist úr Sulle Guin, að þá ég las bara Margaret Atwood síðan ég var í menntaskóla og ég elskaði hana, sko. Mm-hmm. En þar sem að ég svona hafnaði hann í svo liti fyrir svona 10-15 árum, hún var bara uppáhaldsrithöfundur minn vegna þess að hún svo ótrúlega niðurrífandi hún einhvern veginn, hún trúir ekki á fólk hún margur datt hún einhvern veginn svona þú veist, það ótrúlega oft erfiðar sögur og hún meira dystopísk heldur en útopísk og það sem að einhvern veginn ég fann bara hjá Úrsulu einhvern veginn svona aðeins meiri trú á fólk sem að ég einhvern veginn svona bara fyrir mig, mína hugsun það var bara rosa stökk að kynnast því að maður bara, þú veist, það gerir eitthvað fyrir mann að trúa á fólk og það er kannski forsendan til þess að búa til önnur samfélög en Margaret Atwood einhvern veginn svona, ég hef átt erfitt með hann á síðustu árum einhvern veginn og líka eiginlega það sem hún skrifar svona meira fræðilega vegna þess mér finnst svo kaldtæðin tón í þessu Er hún svona Kvenkins Bukowski? Já, áhugaverðu samanbyrði. Það smá svona, já. En hérna, en hún hins vegar, ég man þegar ég var að lesa hana, þú veist, svo ég var hérna á fornmáladeild í menntaskóla og las allar forngrísku sögurnar og náttúrulega allir þessi kallar og eitthvað. Svo kom hún með einhverja bók Persefónu og ég var bara svona, þú veist, þetta eins og skrifa á mínu hjart og ég var greinilega alltaf með þessa kenntar eitthvað að hérna en ég var ekki, þú veist, ég fekk ekki gagnrinnan til þess að einhvern veginn komis í orð svo kemur Margaret Atwood og hún bara einhvern veginn er að skrifa það sem að ég var líka minn bara svona var að svara þú veist, lærdomnu var bara eitthvað það eitthvað vitlaust hérna og hún kemur einhvern veginn með út af því að hún bara hún það gagnrinnin sko og hún líka algjör, hún snildar sko sci-fi höfundur þú veist, eins og þarna The Blind Assassin alveg ótrúlega góð bók að við lesa hana Nei, ekki lesa þetta sko og Oryx and Craig líka rosalega góð bók sko, sem að já, það verið að búa til þætti núna en hún náttúrulega, núna þekki hann allir út af hvað heita út af Handmaid's Tale já, akkurat en sko, þær áttu í einhverju, þær eldu eitthvað smá grátt silfur, ég var eitthvað sinn, hann að við vorum eitthvað, ég var eitthvað bendi ykkur á að sko, Atwood vildi ekki hún setti eitthvað eitthvað, sagði eitthvað niðrandi vísindaskáldskap að það væri bara einhver gameskip að sprengja hvert annað eitthvað svoleið, sko, sem að meina sko, Úrsula sem sagt hvað segir maður, identify, hún samsamaði sig alltaf við
geiran og vildi bara segja þetta ég að skrifa vísindaskáldskap. Yeah. Ég að skrifa öðruvísi vísindaskáldskap heldur en Arthur C. Clarke og Asimov og þessi kallar. Hvað var það sem Arthur sagði? Hún kallaði sína bókmyndir eitthvað annað. Hún vildi bara vera bara... Speculative fiction. Kemur það frá henni eða? Já, Margaret Atwood, ég held það. Já. Það reyndar eitthvað sem að margir hafa notað líka, sko. Já. Það svo náttúrulega þetta með þessar skilgreiningar og þessar geira og allt þetta, þetta náttúrulega ægilega flókin svo það, sko. Já, akkurat. En og hún... kannski ekki þetta áhugavert heldur, sko, á endanum. Einmitt, en Margaret Atwood hefur líka verið meira tekin inn í fagabókmyndir og hún er alltaf orðið við Nobelin til dæmis, þú veist, þannig að hún einhvern veginn svona með því að tala speculative fiction að þá gat hún einhvern veginn svona haldið sér innan fagabókmyndana, þá það svolítið merkilegt. Er mögulegi að þessi kaldtæðni tónn, þessi kaldtæðni tónn sem þú tala er það líka kannski skiluru getur verið að til þess að vera tekin alvarlega þá þurfum maður að vera svolítið svona nasti, skilur það, ef maður er eitthvað svona að vera eitthvað bjart sýtt og eitthvað svona þá maður svolítið svona soppi og nei, ég veit að ég finnst að stundum sérstaklega í kringum aldamótin eða á seinni hluti 20. aldar í þessu svona postmóteníska ástandi, mm-hmm. það sem allt var svolítið kaldtæðið, mm-hmm. að þá hefur það verið leiðin inn í fagabókmyndum, kannski. Vísindaskáldskap í þeim skilningi að þú sért að tala einhverja ímyndaða framtíð sem samt á jörðinni og meira fasisma heldur en geimskip, sko. Já, já. Það verður svona ekki eins langt farið, sko. Nei, það alveg rétt. Það alveg rétt. En ég ætlaði aðeins að halda áfram að lofa Úrsúlu Kelly Gwynne. Ég vona áhorfendur verði alveg bara heilteknir af Úrsúlu Kelly Gwynne. Já, það líst mjög vel á. Það er hérna í The Left Hand of Darkness. Þá er sena sem hún, hérna, persónan gengur inn í einhver svona trúaratöfn sem er einhver skonar vinna með minni og eitthvað. Það er bara best skrifa svona einhver mystíska athöfn sem ég lesum. Sko. Ok. Ótrúlega flott atrið. Sko. Það er þegar hann er komin upp í sveit í fyrra landinu sem hann er í, er ekki? Það er svona einhvers konar klustur eða eitthvað, er ekki? Já. Og það er einhvers konar, margir hvað það er, einhvers konar fórn fyrir eitthvað skilningi eða eitthvað, sko. Og það er ótrúlega flott dæmi, sko. Það er inspírar að einhver leitt af einhvers konar taoisma, er ekki? Ég þarf ekki fyrir með það. Ég held það. En þú nú ert aðeins að það rosa langt sér ég las þetta. Já, ég man ekki ég alveg eftir. Ég var hrifin, sko. Já, en það er líka bara, þú veist, líka dæmið hvað súbóklinn, hvað hann er núanseruð. Já, eins og diskursast líka. Akkurat, sko. Það eru tvö lönd, pínulítið kannski svona eins og einhvers konar Vestur-Európa, Austur-Európa, er einhvers konar kommunist, allræðisríki, einhvers konar, og annað náttúrulega sem einkennir þá plánetu Winter, man ekki, hún heitir Winter, heitir blóndan, það er alltaf kaltar, alltaf áhugavert, að hérna, að það verður aldrei verið stríðar. Það er ekkert ofbeldi. Þannig að það virðist vera kannski að vera fara að, það er einhvers konar spenna á milli þessar tvekja landa, en það hef, þeir eru, þekkja rauninni ekki kerfisbundi ofbeldi í formi stríðs og þykir mjög, plánetan þykir mjög áhugaverð fyrir þetta og hvort að þetta síðan þá tengist þessu kynja usla eða þessu kynja leysi eða hvað það er eða ekki eða hvað það er þetta er rosalega áhugaverð en það er alveg eignaréttur og það er alveg alls konar en það er ekki og það eru landamæri og eitthvað svo leiðis en það er engin vopnuð átök eru óþekkt Hvað var það aftur sem að gera það verkum að hann var rekin frá fyrsta landinu yfir í annað? Hann lengt inn í einhverju bara pólitísku plotti þegar að vera eitthvað hann var vinur vitlausra og hann varð eins og kannski aðkomamaður og verður oft að einhvers konar svona hérna peði og þeir voru eitthvað kastunum á milli sín og verða að nota hann sko í einhverju svona Game of Thrones einhverju dæmi sem þetta var ekkert saklust eða endil allt eitthvað voða gott en það var öðru átökin fóru öðru vísi fram og þetta, það er eitthvað svona sem að þú veist eins og þú ert að segja bara það er hægt að lifa öðru vísi það fer ekki til að vera það sé frábært eða best eða fullkomið og það er þetta að nota skáldskapin til að rannsaka það akkurat en þetta er mitt máli sko, það er þetta að nota skáldskapin til að rannsaka það og ef þú hefur ekki einu sinni dvali við hugmyndina það eitt andartak til dæmis að sé til að geti verið til samfélag með einhvern eignarrétt það var alltaf hægt að byrja það samtal við eitthvað sem hefur ekki eins og ný lift hér að upplifa hugmyndina Akkurat. En áður en við lokum á Úrsúlu Kelly Gwynne skulum við taka Ómalas
ræða það eins sem mun eftir henni. Já. Það er örstutt saga sem að virðist byggja á pælingu eftir William James sem að kom fram í bókinni The Varieties of Religious Experiences. Yeah. Og það er nú svona krókur að fara út í hana en hérna, ef þið hafi lesið hana, það er alveg ofboðslega erfið bók. Og sérstaklega, sko, hann í William James í þessari bók, sko, hann að gera grein fyrir því að í sálalífi mannskepnunar séu svo margir krókar og kimar að þú munir, ef þú ætlar að vera opinn fyrir þeim, þá muntu ramba inn á svæði sem eru bara yfirþyrmandi og þægileg. Og það eru sem sagt þunglindi, svartsýni, ílska, ofbeldi. Mm-hmm. Og hann segir sem sagt að hérna, sem sálfræðingur, því hann var að meðhandla fólk, að hafir þú skilning á því sem að sumir ganga í gegnum af deburð og svartsýni og svona grimmilegum hugsunum, þá geturðu einfaldlega ekki verið menni dólggagvart trúabröðum. Okay. Hafirðu þann skilning, þá okay, ertu bara breyttur okay. maður. Yeah. Okay. En við ætlum ekki að tala William James. Okay. William það James. Það var ekki bara að tala þetta var á léttum nútum. Þetta var að svona... Strakkum við bara að hvita sér það. William James kemur hérna með þessa klassísku pælingu sem að Ursula K. Le Guin tekur mjög skemmtilega fyrir. Það er þetta með hvort að það sé alltaf einhver í samfélaginu sem að þjáist. Mm. Og hvort að við hinsjum að hafa gott af því að við lítum ekki af því að við sjáum það ekki eða hvað segja maður, við neytum að sjá það hvernig fór sú sáin ykkur Já, sko ég verð að viðkynna ég gerði ekki alveg heimavinnunum mína ég bara las hann í gamla dag og svo hérna veit ég ekki hvað ég búin að vera að gera ég síðustu daga út af því að við já, allavega hana en hérna en þetta er alveg þessi svona þessi saga hafði rosalega mikil áhrif á mig og þetta er einhvern veginn svona þetta þema líka einhvern veginn sko ég var rifin að lauslega upp endilega sem sagt er því bærin sem heitir Rómalas bærin Rómalas já. Og Salem O aftur á bak já Salem O Salem Oregon og hérna þetta er sem sagt bær þar sem allt er ofboðslega gott þetta er alveg bara svona dásamlegu bær og allir eru ótrúlega hamingjusamir og það eru allsnægtir og mikil sátt og gleði og jöfnuður en það sem allir vita í bænum er að á einum stað í kjallara á einni byggingu er ein manneskja sem að eitt lítið barn sem að lifir við botnlaust ofbeldi og þjáningu og sult og skít og ógeð og hamingja bæjarins byggir að því að þau lifi með þessari vitneskju og það er svona skiptin Akkurat. Og svo þannig að fáum við sem lesendur að velta fyrir okkur hvort að samfélagi sé svona nýtja stefna, þetta er bara svolítið svona spurningu Já, þetta er nýtja stefna, það er annað þetta er náttúrulega, það er líka svolítið áhverð hvort þetta sé saga, þetta er mjög óvenjuleg saga hún er ekki, hún sko býður lesandanum með í að skapa og ómælas sem segir yeah. Ég meina, viltu hvað finnst ykkur að vegum að hafa frjálslynd kynlíf throw in an orgy, það er bara fínt skilur að þið viljið, það þarf ekki vímöfni, já, ég myndi maður að sé með eitthvað fullkomi vímöfni, þau myndi nú sann ekki þurfa er, en þið viljið hafa bjór, við skulum hafa bjór Já, það er liður í því að skapa fyrirmyndasamfélagið þitt sem lesandans og gera þið samsekan gera þið samsekan sko. Og svo er spurningið þessi, finnst þetta of gutti-gutti ok, við bætum barninu við kemur með þannig að þá Og svo er náttúrulega þetta, hún heitir náttúrulega The Ones Who Walk Away from Omelas. Já, emmitt. Og þá, þú ert með það sem titilin og það er búið að mála fyrir þessa fullkomna mynd og hröðkomna þetta. Og endirinn á söguna og ég þá kom með hann að þá segir nú það kemur öður hvoru fyrir, þess að það er þannig að fólk kýsa bara að leiða þetta hjá sér. Sumir eru rosalega mikið svona að tala að þetta batnir að eitthvað fórna sér fyrir okkur, gigi, og okkur svona. Svo kemur það fyrir einstakasinn með einhver fer, sér batnið, fer heim til sín, tekur næsti og labbar út á bænum. Mm. Og talar ekki við neitt og fer bara eitthvað. Mm. Og þetta gerist öðru hvora. Þetta er oft ungmanneskja, stundum er eitthvað sem gerir þetta á miðum aldri og það er ekki vita hvert þetta fólk fer. Það er kannski er þessi staður sem er að fara til ekki til. En loka línan í sögunni og þetta er náttúrulega kannski ætti að vera svona
hérna kafið þetta á undan þættinu með eitthvað fólk að lesa þess að þetta vill ekki láta spoilerna heldur yeah, yeah, yeah. Það er þessi lína sem að mér veist ég fæ alltaf það er þessi, they seem to know where they're going the ones who walk away from mm-hmm, Omelas og það er svo merkilegt þetta verðist vera svona persónleg einstaklingsákvörðun það tala ekki saman yeah. Það er engin hugmynd um það að fólki tali saman og gerir byltingu eða bjargi barninu Það ekki gefið upp sem möguleiki. Yeah. Þetta mjög svona áleitin hérna hugar tilraun hjá henni, sko. Frábær pæling. Og þetta ekki aldrei svona þessi endir, sko, þetta ekki aldrei tákmynd svona fyrir lesandan, sko. Þú, ef að þú ert að lesa þessa bók og þú ert látin taka þátt í að skapa fyrirmyndaríkið í huganum mm-hmm. og svo einhvern veginn getur þú valið hvernig þú túlka söguna, hvað svona hvort þú ferð úr sögunu. Já, ekki, sko. Bara algjörlega. Ah. Og hvað þýðir það þá? Ég meina, þú veist, eru það þeir sem fóru til Anarres, eru það þeir sem fóru frá Omelas? Ég veist, ég veit ekki, þú veist, ef að eitthvað svona, og þú verður fyrir svona sterkri siðferðslegri kennd, mm-hmm. að þá verði, þú veist, þá verður þannig einstaklingur að þú hefur rosalega skýra ætlan sem að einhvern veginn aðri skynja og þú gerir eitthvað ákveðið, eins og einmitt þarna að gangi burtu mm-hmm. og allir aðrir halda að þú hafir eitthvað í hyggju en afneitunin eða neitunin mm-hmm. er bara svo sterk. Já, algjörlega. Það einhvern veginn hún er að lýsa því. Já, algjörlega. Sem er svo ótrúlega magnað, sko, vegna þess að maður líka, maður tengir alveg við þessa tilfinningu hendi, mm-hmm. sko, að algjörlega. Vera bara, þú veist, hérna, að einhvern veginn siðferðiskendin verði svo sterk að maður einhvern veginn hefur allt í einu þessa fullvissu. Mm-hmm. Þetta er magnað. En svo er þetta náttúrulega hálfpartinn svona, þetta er náttúrulega mjög mikil ádeila á bara samfélagið og hefðmannlega ástand og emna, ef við tökum svona lítið konkrétt dæmi þá erum við hérna alltaf að kaupa okkur Apple iPhone sem er hérna dásanlegt leikvang. Já. Og fólki í vestmjónum kasta sér út gluggana því að það er hræðald að vinna sko. Já, þannig að get ég átt iPhone vitandi að fólki sem framlegar þá er að reyna að hála sér mm-hmm. Nei, ég meina, hérna... geturðu þú veist borða hamborgar að vita hvernig þið farið með dýrin, skilur, geturðu og mér veist svo áhugavert líka það eru til alls konar túlkanir á barninu, það er einpæling, það er til svona fötlunafræðileg, að þetta sé eins og fallaðir þetta, þú veist, sem eru settir á hælinn sem er bara ítti hlýðar og lifa við einhverjar umlar aðstæðar þar. Er þetta frumbyggjarnir sem að þú sem eru á vendarsvæðunum sem að, þú veist, Kalifornía skilur og þú ert með samfélag allsnætt á svolítið móti hotni einhverja frumbyggja sem að náttúrulega eiga landið eða áttu landið eða þar sé að þeirra þjáning og þeirra niðurlæging er forsenda allsnættana sem að fólki býr við í dag, þetta er mjög sláandi og sterkt, sko. Algjörlega. Og umhugsunarvert. Algjörlega. Ótrúleg saga og bara enn einn rósin í hnappagatja og úrsvölu Helgvinn. Já, þetta er náttúrulega, þú veist, það er líka þetta, sko, náttúrulega, þetta er svo skýrt dæmi, þetta er svo skýr hugsana tilraun, sko. Mm. Og þú veist, og svo kannski samt einhvernig er nú það nálægt ýmsu sem að við erum að díla við siðferðislega í bara daglegu lífi sem að við erum einhvern veginn að bæja frá okkur mm-hmm. að maður nægir einhvern veginn strax að tengja sko. Mm-hmm. Og það virkar rosalega sterkt sko. En svo finnst mér náttúrulega svo við töluðum hérna í þræðinum okkar þú veist hvað þetta þema hefur líka poppað upp eins og í Star Trek og mm-hmm. síðan nefndi ég þarna The Broken Earth trilogina eftir þarna hvað hún heitir, N.K. Jameson. Jameson. Ég hef lesið fyrstu bókinu. Já, akkurat. Já, ég reyndar þá að spoila svolítið. Það er allt í lagi, sko. Það er einmitt líka svona, það er svona heimur sem hefur gengið gegnum breytingar, það sem er einhver fortíð og það er einhver... En í fyrstu bókinni, þá veistu ekkert hvað er í gangi. Nei, en það er einhverjar... Það er eitthvað svona Harry Potter, svona Chosen One. Það er einhverjir sem eru með einhverja veiða þá, eða þú veist, þeim er hvergi, þeir geta ekki hallað því sína höfðin einstaðar og það verða sem eru galdra fólk eða með einhverja mætti já, sem er sko, því gætlir eða eitthvað svo leis. En sko í raun að veru, það kemur allt hérna, þessi sko, þessi trílógi að hún breytist alveg ótrúlega mikið, ég bara mæli með að halda áfram með hana, já. En hún fjallar heim, þar sem að það er allt, það er sko
það sífældir jarðskjálftar og það sífældar hamfarir á einhverja áratuga fresti og það eru svona ákveði fólk sem hefur einhvern hæfileika og það nær að halda jarðskjálftunum í skefjum. Það skynjar að þeir eru að koma að geta stoppa. Já, þeir ná að stoppa jarðskjálfta. Það geta líka valdið þeim ekki. Eða geta gert eitthvað jú, ef að þau stjórn ekki þessum hæfileika en sko, svona svo ég spóli smá og þá sko, kemst maður smám saman að því að það eru þau sem að hérna og ég alls ekki spóli allir þetta endar á að vera rosalega flókin heimur þú veist, töfrar ekki töfrar alls kunnar en það sem að maður kemst að þegar að hérna maður lesum þennan hóp fólks að sum þeirra eru þjálfuð í að hafa stjórn á þessum hæfileika en svo þau mjög mikið verið að reyna að láta þau búið til börn og maður svona af hverju verið að reyna að láta þau búið til börn þá eru sum börnin sérstaklega þeirra sem með rosalega sterka hæfileika, þau eru tekin og þau eru sett í eilífa þjáningu við að halda jarðskjálftum. Já, það verður svona hliðstætt. Já, það verður bara svona allstar í þessu ríki það, verður. Minnum við á smá, hérna, Philip K. Dick, hérna, það er hérna Precox, minnum við því. Í hérna myndinni þar sem að það eru einhverjir sem eru með svona huga sem geta séð þegar það fara að verða, þeir eru með pre-crime. Já, það getur séð fyrir þetta er ekki hann hana Nei, ég ætla að fara að segja Missing Impossible Nei, hann, en það er samt hann hana sá leikari ja, það fyrir Tom Cruise Tom Cruise, já Jesus Christ, hann ekki leikt en það er einmitt svona einhverjir sem eru með einhverjum andlega hæfileika sem eru settir í einhver búr og eru bara haldið til þess að vinna gagn fyrir samfélagi en eru náttúrulega leið í hérna að mennska eru algjörlega tekin frá þeim já. Já. En og þessi börn eru í eilífri þjáningu já. Þau eru til þess að halda þessum samfélagum við sko. En hérna, en ég bara mæli með þetta einhver, hún, ég held að allar bækurnar hafi fengið húkavölunin þetta okay. alveg bara, þú veist, þetta einhver svona ótrúlegustu bækur sem hafa og það rosalega Jemisin ekki, Jemisin já, ég man ekki það já, á svona íslensku var það Jemisin það sem ég kann ég aldrei að segja þetta en það, sko, það náttúrulega, já, kannski bara rétt að klára það en það náttúrulega svona hugmyndir og svo náttúrulega líka hugmynd sem hjá Úrsúlu það hérna þetta með að sem líki Star Trek, hann það första rektið þetta með að reglan hjá sem sagt plánutu bandalæginu sem að er í það heinish, er þetta með að þú eigir ekki að vaða inn og breyta samfélagum. Þeir sem sagt, leifa þeim að þroskast sjálfum og eru ekki sem sagt, neita sér að verða nýlenduveldi. Já, og þetta prime directive sem er líka mikil og mjög mikilvægt atriði hjá bandalæginu sem er Star Trek. Og Star Trek hefur náttúrulega líka þennan skemmtilega eiginlega að vera frekar bjart sín framtíða sín. Akkurat. Að hérna Og það er náttúrulega, en við tökum kannski Star Trek bara betur setna þeirra hérna. Það er mjög mikið af svona hugmyndum sem að spretta fram frá úr hennar hugmyndaverki, sko. Já, greit. En já, ég myndi segja við séum búin að fara svona ágætlega kringum Úrsúlu K. Le Guin og hennar svona áhrif og pælingar. Við vorum líka búin að tala að ræða bókina Piranesi eftir Susanna Clarke. Það er held ég bara svona heimsbyggilegasta hugmynd eða bók sem við lesið, bara hún útrúlega heimsbyggileg bara... Já Og já, sko, svo saga getum við eitthvað lístina þess að spólinni, hvað getum við gert? Það mjög erfitt að sko... Mér finnst þetta að vera einhver svona sko, líka með að við þarna Jonathan Strange and Mr. Norrell fyrir já. Stóra bókin hennar er sko mér fannst þetta bara ótrúlegt hvað hún gat farið í allt aðra átt með Piranesi og bara hvað þetta er eitthvað svona þegar maður hoppar inn í bókina sem lesandi hvað maður er einhvern veginn bara hvað er þetta erfið fyrst já og bara svona upptalingar og... já en þessi heimur þarna sem að maður lendir í með honum þarna þessum svona
hérna Piranesi. Manni sem hann náttúrulega Matthew Rose Sorensen. Já, sem hann heitir raunverulega Piranesi. Við verðum að raunna lýsa hann aðeins svona Þetta er svona þetta byrjar samt í þessu óminni. Hann akkurat. Þú veist við byrjum með honum Piranesi í óminninu og hann er rosalega svona naífur karakter og hann er bara svona á gott þennan naífa hátt að útskýra þennan takmarkaða heim sem virðist vera eldforn og fullur af öldum. Já. þú veist, og maður einhvern veginn bara, hvað þetta, þú veist? Þetta svo eitthvað ótrúlega, þetta svo ótrúlega áhugavert takmarka sögusvið, sko. Já, algjörlega. Sem maður byrjar í. Hann er sem sagt í, hann er í húsi og í húsinu eru óendanlega mörg herbergi. Já. Eftir því sem við vitum best. Eftir sem hann best veit og hann er að þvælast þarna og er að skrásetja allt sem hann getur fundið því að í hverju herbergi eru einhver svona einkenni. Það eru styttur og dótt. Á neðri hæðum hússins, þar flæðir hafið inn reglulega. Það er svona flóð og fjara. Já, einmitt. Flókið kerfi af flóð og fjara sem er... Sem og hann er búin að skrásetja það og þekki það. Já. Og... Svo kemur í ljós að þetta er svona hlíðarheimur við raunveruleikann eða jörðina og svo kemur í ljós ótrúlega skondin flétta hvernig þetta gerðist og hvernig hann er þarna og af hverju hann er minnislaus og, og hvernig hann bjargast þann ef við með eins og það. En það sem að, sko, eins og ein ábendingin er að þetta sé svona, reverse platonismi, sko, frummyndakenningin. Þarna inni eru sem sagt styttur og stytturnar í hverju herbergi eru svona takmyndir fyrir allt sem gerist í mannlegu lífi. Yeah. Og þannig að allar hugsanlegar upplifanir í mannlegu lífi eiga sér afmynd eða afsteypu í húsinu. Yeah. Já, þetta er alveg ótrúlegt. En það er náttúrulega annað sem er mjög áhugavert við hann karakter, það er hvað hann er sko, fyrsta leik hvað hann er góður, hann er svo næs og hann er ógeðst hann er næf á vissanátt en hann er líka náttúrulega ógeðslega klár vegna þess að hann er búin að finna leið hann er með þetta, hann er sérst minnislausirinn eða hann er með nýtt hann mynda nýjan karakter í þessu nýja heimi en hann er búin að finna leiðir til að veiða sér til matar til að búa sér til klæði úr fiskroði hann er búin að læra að lesa hreyfingar fugla til þess að sjá fyrir ég raun og veru framtíðina eða eitthvað hann er í ykkur eitthvað skona og hann er búin að búa sér til tímatal the albatross came to the southern pole hann einkennir árin á einhverjum hérna sem sagt atburðum sem að verða og svo er það þessi sko annað sem er líka mjög heillandi og merkilegt það er þessi sko þessi skrásetningar hvað maður að segja árátta þannig að hann heldur sko eitthvað sem ég get til dæmis ekki gert heldur dagbækur algjörlega út í eitt allt og hafði líka gert það í sínu fyrra lífi og það með þessum dagbókum með þessari skráningu sem að hann raun og veru getur krakkað hvað sagt, gátuna eða þannig það er líkilega þannig að hann, með hans eigið minni er farið en hann er búin að skrásetja sitt fyrra líf og hann finnur og hann verður fyrir þessar ofbóðslegu hérna áfalli þegar hann uppgötvar og þetta er náttúrulega spoiler sitt fyrra líf í gegnum skráningarnar og það er ekki bara að hann skrái það heldur indexar hann líka hann er með atriðisorða skrá yfir dagbækuna sína sem að gerir þetta og hafðum líka okkar tímum skrifaði þetta allt bara í einhverja bækur ekki bara í tölvu þetta gerist náttúrulega í samtímanum sko Þetta er samt sko að það minni mig eins og með hana hérna Susan Clark Susanna Clark að Jonathan Strange and Mr. Norrell er sko svo bók það fyndna við hana sem svona fantasy bók er hversu mikið af neðanmálsgreinum svona hálfu blaðsýðna sem eru neðanmálsgreinar ég er bara að hlusta það bara á hana ok ég, þetta er að fara fram hjá mér þetta er rosa mikil bókabók sko. Og það eru svona nýjar sögur í neðanmálsgreinin og líka það er eitthvað svona ótrúlega fræðilegt við hana
Hún er einhvern veginn svona, það er eins og það sé eitthvað svona í henni sem karakter höfundnum, einhvern veginn að gera, að búa til svona kerfi, sko. Ok. Og einhvern veginn svona setja þetta upp á ekkert rosalega fræðilegan hátt. Þetta er... En er það þá byggt á einhverjum alvöru fræðum, er það tilbúin fræði? Það er allt tilbúið. Allt tilbúið Já. Á heillandi. Og náttúrulega Jonathan Strange sem Mr. Norrell sko 900 blaðsíður. Það er þetta allt svona, okay. hún byggir á þessum svona fairy heimi, þú veist, sem að er á Bretland segjum. En ég veit ekki til, ég held að þetta sé bara allt hennar tilbúningur sem sagt. En hún raun og verið sjóða upp úr sama ráfninu eins og Tolkien og Rowling raun og verið og eitthvað svona, sko. Já, einmitt, akkurat. Bara með allt, með mjög ólíkum, ólíkri útkomu, sko. Já. Óhugavert. Og svo er þarna karakter í Pyrenees sem heitir einfallega The Other. Já, kettileg. Sem, sem er nú svona böllaríst og skemmtlegt, sko. Líka svo hann einhvernig eins og það svo fyndi hvað það skrítið samband á milli Pyrenees og The Other, sko. Já, því fyrst hann bara svona, nei, ertu komin? Og það einhvernig eins svona hustar á hvert orð hjá honum og svo maður svona einhvern veginn byrja, nei, ha, hver þessi, ha? Þú veist, þegar maður byrjar að lesa og maður tekur þátt í, þú veist, óminnina hans og þá að maður bara byrja, og líka einhvern veginn út af því hann talar hvernig var þetta aftur að það væru höfð í þessum heimi hefðu verið til 15 manneskjur. Svo, þú veist, og svo er maður alltaf að leita að hinu manneskjum þangað til hann segir manni að þessu beinagrindir. Já, já, einmitt. Þú veist, hann, og maður bara hittir hann óver og svo bara hvar allar hinar manneskjum þar í þessum heimi. Og það rosalega skemmtilegt, sko, hann finnur beinagrindir af fólki og telur að sem einstaklinga. Já. Og það verður ekki til hjá honum nein svona hugmynd mannlegt samfélag sem þessir einstaklingar hafi komið úr. Nei, já, þeir eru bara frumeintök mannskepnunar. Emmett, akkurat. Það er bara, þess bara þessi heimur til, náttúrulega. Já. Þessi ótrúlega skrýtni heimur. En svo er þetta með það, hann hefur þessa mikla ást á heiminum. Já, akkurat. Sem hann býr í og hann sem sagt, það kemur, og hann er það kemur mjög, það er mjög sterkt einkenni á hans persónu og það líka sko svo ólíkt The Other og The Other, það náttúrulega áhugavert sko, The Other með svona, hann náttúrulega nýtjastöfnumæður sko hann raun og veru bara að nota Pyrenees til þess að fá upplýsingar og hann hefur engan og hann veit rosalega lítið heiminn sem hann í og hann, af því hann hefur engan áhuga á nema einhverju svona sínu eigin einhverju astnalega agenda, skilur, hann er bara að hugsa hagsmuni og eitthvað plan sem hann ætlar að nota heiminn í, en Pyrenees hins vegar, hann bara hérna, upplifir heiminn sem svona eitthvað elskulegt ástand. Já, eitthvað sem maður dvelur í og maður er eitthvað sambandi á, sem var að tala um á hann, á Atwood og Sjölu Kelly Gwynn, sko, að þú lítir Atwood sem svona neikværi gagvart með mannlega eðli og lífinu sko. Já, einmitt, en hérna og svolítið kelli eitthvað inni með svona jákvæðan tón og þeir eru hérna svona andstæðunar Pyrenees er náttúrulega bara ótrúlega fallegur karakter sko. Og, en mér fannst það sem ég hugsaði líka þegar ég var að lesa þetta þú veist þetta myndi mér rosa mikið á Tryggva Emils fátækt fólk eins og hafið þið hugsað þú veist lýsingarnar í fátæku fólki ég er bara, maður er einhvern veginn bara svona hvernig gat þessi manneskja þekkt dalinn sinn svona ótrúlega vel, bara hvert strá hvernig lýsir dalnum sínum einmitt, þú veist, og maður er einhvern veginn svona, og lýsir líka áætlun hest sinn þegar hann hitt sér beinagrinda hesti upp á heið og hugsar af hverju þessi hestur hérna og hugsar bara já, hann ætlaði að fara í þennan fjörðin viltist og bara getur einhvern veginn ímynda sér hvað hesturinn var að pæla. Þetta er frábær punktur. Og ég var bara, þú veist, ég meina það er líklega svo bók sem ég hefur bara haft mestu áhrif á mig, fátækt fólk eftir Tryggva Emilsson og bara svona mitt sósialíska hjarta svo það kom hérna fram og hérna og mér, ég man líka, þú veist, þetta því ég las hana fyrir einhverjum 12-13 árum þegar að þú veist maður var einhverjum alltaf í tölvunni alltaf að downloada einhverju eða whatever og ég var alltaf að reyna að fara einhverjar til útlanda og búa einhverjum borgum og síðan hérna síðan þekkti hann dalinn sem svona vel og hafði aldrei farið úr sem dal á þessari stundu og ég einhverjum svona fattaði hvað maður orðin fyrst
hræddur að mörgu leiti umhverfinu sínu út af því að maður einhvern veginn alltaf með hugann þar London, Paris, Róm, eitthvað svona en, og þarna kemur Piranesi og hann hefur ekki London, Paris, Róm eða nokkrar bækur og hann bara í þessum heimi og hann hefur alla, hann einn náttúrulega greiði kallinn og hann hefur alla athyglina til þess einhvern veginn að vera þarna og greinilega nógu mikla ró í hjartanu til þess bara að taka það inn Einmitt. Og það það sem hún lýsir sem að maður einhvern veginn bara já hann einhvern einhvers konar svona þannig í svona ofbáslega mikilli núvitund sko. Hann bara hér alltaf og það verður til þess kannski mætti segja að því að í bókinni gefi skyn að þeir sem að koma þarna inn og dvelja þar langtímum saman verði jafnan bara geðvikir en hann einhvern veginn verður að já, ekki sko. Og það einhvern veginn af því að hann svo ofbáslega sakleysislega áhugasamur bara hvar hann á þess að vera sko að brjóta heilan kannski ómikið sko. En hann samt rosalega mikið að brjóta heilan hann bara brjóta hann á ákveðin hátt hann hefur ákveðna hann hefur ákveðna nálgun mjög sko, hann náttúrulega bara vísindamaður og praktískur hugsuður sko. En það náttúrulega sko ég heyrði eitthvað þessið já, ég sá viðtal við hana, Clark á YouTube eða eitthvað þar sem hún var að tala sko að hérna Hún var náttúrulega inspirerað af Borges þegar hún skrifar þessa sögu og það náttúrulega, af því varst að tala með það að vera svona fræðileg og það náttúrulega form líka sem að, við vorum nú eitthvað að tala með, ég nú ekki lesið Borges mikið, mér séu rosa mikið hann, hann náttúrulega haft áhrif á marga heimspekinga og svona. En hérna, hann fann upp þetta form sko þar að segja falsaða fræðigreinin. Já, inn. Og sko, ég veit að fyrir allnokkrum árum skrifaði hérna Hermann Stefánsson, hann skrifaði svona grein í Tímanum á sammenningar og ég náttúrulega ekki, nú, þetta bara eitthvað sem ég man, bara reyði upp núna þar sem hann skrifar eitthvað ímyndaðan íslenskan listmálara sem að málar eitthvað málverk sem nákvæmlega eins og einhver annar málari í Frakklandi málaði á sama tíma eða eitthvað svo leis og þetta allt sett upp með rosalegum neðamálsgreinum og þetta alveg eins og rosalega vöndufræðigrein þetta allt uppspunnið frá A til B sko. En þú veist, og En þetta form, þetta náttúrulega líka rosalega dúbíus form, en þetta þú veist, þetta svona fokkar svolítið í manni, skilur, af því að þú lest eitthvað, þetta á að vera fræðikar, en þetta byrt í einhverju tímar, þetta svona semifræðilegt, og svo bara allt í enn fattur bara nei, þetta bara þetta getur ekki verið, þetta skáldskapur, sko. Og líka en bara... En í fræðilegum búningi var samt að segja eitthvað, skilur, ég veit ekki. Kannski segir þetta manni hvaða mikil skáldskapur í fræðigreinum. Gæti verið, sko, gæti verið, ég veit ekki. En hérna, nei, akkurat, þetta rosa góða punktur. En þetta ekki hérna smásagan eftir Borka sem manninn sem að man allt? Ég þekki ekki sko. Það þarna skáldsaga, ég man ekki hvað hann heitir, þetta svona einhvern veginn, þetta held ég, hann undir áhrifum frá Nietzsche eða hvað þessi svona einhvern veginn, þú getir ekki hugtakað reynsluna þína, þú veist, eins og bara laufblað, þú getur ekki kallað eitthvað laufblað út af því að laufblað svo ólík innbyrðis og þarna það þessi smásaga sem ég man ekki hvað heitir, manninn sem að man allt. Og hann eyðir heilu dögunum í að muna eftir öðrum degi. Út já, því hann getur rifjað heilan dag, sko. Og þetta er aldrei haldið áfram, sko. Já, já, hann bara algjörlega, reynslan hún sko, þetta svona fullkomlega immediate, þú veist, eins og maður segir að í heimspeki málunum, bara svona, þetta svona fullkomlega, þú missir öll hugtök, öll algildi, allt almennt. Út af því að hið einstaka það tekur algjörlega yfir og það einhvern veginn svona já, það það sem gerist þessari sögu og, og Piranesi náttúrulega svolítið, hann hefur ótrúlega mikið sans fyrir þessu einstaka en svo hefur hann samt þessa empirísku nálgun, þar sem hann getur skrifað allt niður og hann hefur einhvers konar hann er með talnakerfi, þetta er örgulega, ég líka hlustaði bara bókina, er kort í fysísku bókinni. Ég man það ekki alveg. Ég lasa. Ætla að sé ég mitt svona neðamálskanum og svoleiðis líka. Það þyrir deila, maður þyrir deila, sko, þú veist það. Það ekki, mér man ekki eftir eins og mikið að neðamálskanum. Ég að reyna að muna hvort það hafi verið kort, sko. Þetta svo mikið í, og það náttúrulega annað líka sem þetta með þessi forna hugmynd minnið, þetta að minnið þema. Og þeir eru þeir í podcastinu með þetta, þannig að Weird Studies, þeir eru að tala með þetta að við erum að
mannkynið að missa minnið. Við munum ekkert. Já. Á fyrir einhverjum og síðustu alda þarf að það var til fólk sem að gæti mundi alla biblíuna. Já, einmitt. Sem að bara, og þú veist, og það er ein aðferðin sem að var notu bæði í fornöld og líka á, í endurreisninni. Það er þetta með að búa sér til minnisbyggingu. Þannig að það er þetta muna ræðuna þína. Akkurat. Byrjar í forstofunni. Svo kemur fyrsti punkturinn, það í hérna herbygginu til vinstri. Næsti punkturinn á baðherbergi. Og þar er einmitt stytta, gjarna eitthvað klámfengið. Það hjálpa manna að muna þeir rómverinu voru með þá hugmynd sko. Wow. Eitthvað sem hafði það til þín. Þú sér eitthvað dónalegt, já, þannig ætla ég að tala hérna að hvað Baldur frábær hérna í sambandi við að vera góðu bönn. Eitthvað skilur þetta, ég veit ekki. Þú bara búin einhver ræðu, þú semur hana og svo rafar ræðinu þinni upp í herbergiðin. Svo stækkar húsið og stækkar og stækkar og stækkar og allt sem hefur nokkuð tíma muna alla ævi inn í minnishúsinu þínu. Já, Hann í sannig húsi. Já, en svo húsið einhvern veginn líka, svo húsið einhvern veginn líka guð eða eitthvað. Það eitthvað svona algóð hild sem hann að upplifa, sko. Já. En hvað var þetta, þú veist þú, því að svo náttúrulega kemst maður að því að það okkar heimur til þarna og þetta svona fyndna költ sem þetta kemur hann upp á, en ég myndi ekki alveg, þetta var einhver hugmynd um að með að þú geti búið til aðra heima, hvernig var það aftur? Nei, heimurinn er, að hinn heimurinn er til þú getur farið yfir í hann. Já, en var það ekki með þessi þarna költ leiðtoginn? Já, költi held ég fram að væri til einhver svona annar heimur og þau voru að reyna að komast til hann, sko. Já, mér fannst eitthvað. Og þau voru að búa til alls konar sérimóniur. Já, mér fannst þess að væri einhvern veginn þannig að þú getur búið til aðra heima. Þú getur einhvern veginn svona, það hefði verið einhver hluta af þessu. Held að ekki verið skilt. Sko, ég held að allavega aftur í podcastinu, þá sögðu þeir að þessi heimur sem að hann er fastur í, sé heimur, sé heimur sem afleitur af okkar heimi já, heimur sem myndast sem af okkar hugsun okkar fræðum, okkar list og minningar okkar eru farnar inn í þennan heim en það eru farnar frá okkur, við eigum það ekki lengur já, það var kenning, við lifum í óminni einmitt, það var kenning kvöld leiðtogans sem að svo voru allir að einhverju akademíum bara akkur þessi brjála og svo bara svona allt í hennu hérna finnur hann heiminn sem að minningarnar fara já, akkur að þannig var þetta þetta ótrúlega þetta frábær bók hún hefur líka þann kosta, hún ekki svolítið löng sem ólíkt hérna mörgum hérna sci-fi bókum sem það eru oft eins og líka ólíkt síðustu bókinn hann er sko undan já, við síðum, já, akkur að greinilega hún já, akkur að En hérna, já, þetta alveg ótrúlega skemmtileg bók og er svona einmitt svona að spá í eðli veruleikans og blandar einhvern veginn saman svona klassískum, grískum, heimspekilegum þemum og nútímanum og fer bara í allar áttir, sko. Einmitt. Akkurat. Og einmitt svona eðli minnisins og eins og þú varst að tala um á hann, sko, að já, ég sá heilumt eitthvað svona umfjöllunum minni í dag, sko, nú, ég, sko, fyrir eitthvað bara svona eins og tveimur kynslóðum síðan, þá þótti akademían vera það að búa til fólk með gríðalega þekkingu á bókum bara í hausnum. Í dag er menntunarkerfið að breytast yfir í eitthvað þar sem átt ekki að muna allt heldur áttur að hafa skilningin og þekkinguna og getu náttúrulega flettu upp og tengja saman. Sko. Og líka geta verið frumlegur. Og verið frumlegi væri ekki atriðið sem skipti máli líka fyrir tímum. Segja þeir sko, ég veit ekki. Það er líkil atriðið hjá okkur að þegar þú skrifar doktorsritgerðina þá þarf að leggja fram eitthvað nýtt. Já, sem aftur verður svona sem áttu verið krafan eitthvað svona sköpun. Já, já, já. Það akkurat. Hefur náttúrulega verið svo mikil, það alltaf svo mikil gagnrinn og páfagaukalestur og allt það, sko. Já, já. Ég hef náttúrulega, sko, ég hef alltaf verið svo ótrúlega góð í páfagaukalestri. Að hérna, ég, hérna, það kom mér í gegnum, já, það bara kom mér í gegnum ansi margt, sko. Og mér finnst, mér finnst ég vera ennþá svolítið svona, þegar ég kennari, þú veist, þegar ég að kenna, þú veist, þá býr rosalega mikið af páfagaukalestrinum. Út af því að, þú veist, ég man svo margt, sko. Og þú veist, akkurat, og líka bara þegar ég til, mér finnst það líka eins og með, þú veist, eins og því ég skrifaði doktorsritgerðina mína, að þú veist, þá var ég bara, ég var endalaust, sko, skrifa upp úr bókunum hennar Butler, bara svona heilalaust, ég var eiginlega bara svona setjaði í puttana mína. Bara eftir minni? Já, ég var bara svona eiginlega búa til, út af því mér fannst bara til þess að geta skrifað og til þess
einhvern veginn að geta náð dýftinni á heimspekin sem ég var að gera, þá bara þyrsti ég að læra þetta það vel að ég væri bara í raun og verið í páfagaukalestri, sko. Þannig að ég hef alltaf verið svona, þú veist, maður skilur einhvern veginn þegar ef að páfagaukalestrunin fer ekki saman við einhvers konar greiningu eða frumleika þá það svolítið slæmt en einmitt, páfagaukalestur hann vangöldin en já, það þessi krafa að, að sé eitthvað einhver ný greining eða eitthvað skapandi greining já. Þannig að þá það svona breyting frá endri þú veist, ég held að fólk eigi ekkert eftir að þú veist, það sem svolítið erfitt eins og með gervigreindina sem mun hjálpa okkur rosalega mikið að ég held við munum samt hugsun byggist alltaf á einhvern veginn á minni sko. En hvað segir Píra Nesi okkur það? Ég veit það ekki ég velti fyrir mig sko hvort að tími minni sinns kom ekki bara aftur og kannski minni og líka minni eins og minni í samtali, bara eins og þetta sem við erum að gera núna það að þú til þess að geta tjáðu að geta ekki að vísa í fjölbreytta hlut og eitthvað svona, þá náttúrulega er það að hafa lagt hlut á minni eða að það bara verði þér eðlislegt að það sem að þú vekur áhugaðinn það eitthvað þeim festist inn í eitthvað vef Já. Þú getur lítið að metafórist sem eitthvað hús en ég meina þú veist það Ég hugsa oft þetta sem svo að ég sé að gera þetta að undir meðutund minni út af því að þú veist ég á aldrei eftir, ég hugsa þú veist að ég mun aldrei muna neitt orðrétt en ég bara hugsunin orðin hluti af undirmeðunum minni og ég get einhvern veginn dregið hana upp í öðru formi eða þá bara svona ósarótt kemur hún út úr mér sko. Okay, akkurat. Það eru til líka margar svona, svona ef við tölum áfram um sköpun í samhengi við þetta sko, að nota upplýsingar að það er til margar svona rómantískar og næstu í dulhyggjulegar pælingar um hérna hvað sköpun sé sko, hvað hann kemur einmitt. Og sumir vakna bara með eitthvað draum og eitthvað hugmynd og, og oft, hérna, oft færðu hugmyndirna þegar voru ekkert að reyna að fá þar og hérna þannig hvaðan kemur þetta, viðst, hvað er sköpunin er það eitthvað bara svona að gefa sig heiminum að vald en vera ekki á mikið að greina að hugsa eða, viðst, hvað er það Ég var að lesa, ég svo að það kom einu og ég með svona Úrsula Le Guin var eitthvað að spöð hvernig verður maður rithöfundur og þá segir hún bara að þú verður bara að skrifa og það er mjög margir listamenn sem tala þetta ég vilja með sér svo, hún bara þú situr bara 2-3 tíma á dag og skrifar, það er bara ekkert Nick Cave til þess að tala um þetta líka og það þýðir ekkert að bíða þú veist, náttúrulega ef þú ert eitthvað svona amatör skrípend, þú veist, ef skrifar öðru hvort einhver ljóð eða einhver litla sögur eða eitthvað þá erum náttúrulega bara skrifar það bara það kemur til þín, en ef þetta á að koma og verða einhverju stóru eins og til dæmis hjá Úrsúlu það þá bara einhverju leiti bara vinnusemi, skilur við, og bara sýrst við skrifborðið og svo náttúrulega líka að lesa að leifa þess að flæða, sko og tala, hugsa, veist, ég meina, ég veit ekki ég hérna, ég veist að svolítið fyndið að ég oft lendið í að ég er að skrifa ykkur að fæslu á Facebook eitthvað og svo hérna, verður tölvan minn batterlaus eða síðan lokast eitthvað og ég þarf að skrifa hann fyrstinn aftur og það næstu ég bara jákvætt þá skrifa maður hann aftur og hann verður öðruvísi og það bara kemur einhvern veginn aftur í aðeins öðruvísi formi já, akkurat og það einhvern veginn bara ekkert úr einhverju úr neinu skipulagi, það bara gerist einhvern veginn Það, akkurat mér finnst ég rosa oft einhvern veginn svona einhver segir, hei, viltu gera þetta haldina fyrirlestur eða eitthvað, ég er svona ok og svo þú veist, er ég bara með, þú veist, svo er maður einhvern veginn bara eitthvað að vaska upp og maður er alltaf að hugsa ok, þú veist, hvað er ég að fara að segja þarna ok, ég þarf að skrifa einhvern tíma niður þú veist, ég þarf einhvern tíma að setjast í tölvun og svo sest ég við tölvun og þá bara, þú veist, er hann komin því að hausinn er bara búin að vera að vinna að hann það er einhvern veginn svona en svo þarf mann, ég þarf náttúrulega maður þarf alltaf að endurskrifa og ég þarf að endurskrifa mjög mikið Við verðum að fara að hætta að síða og lofa að vera ekki mjög mikið lengur en til rúmlega 3 en hérna, þetta er búið að vera ógæslega gaman og takk ykkur fyrir að koma og spjalla við mig Takk fyrir mig Ég ætlaði svona að enda á því að við myndum öll nefna einn rithöfund sem við ekki nefnt hinga til okay. sem er svona virkilega spennandi að lesa okay. Nanna
Já, ég náttúrulega nefni Octavia Butler. Octavia Butler, já. Okay. Sem að ég búin að segja ykkur mikið frá. Já, akkurat. Ég búin að lesa eina þeirra, hún var mjög skemmtileg. Já. Það var hérna Kindred. Já, akkurat. Geðveg bók. Varst þú ekki líka byrjaður að lesa? Ég byrjaður að lesa líka, já. Akkurat. Ég, hérna... Bara Octavia, sko, er bara, kemur í framhaldinu af Ursula Le Guin. Það er bara svolítið þannig, sko. Já. Arman? Já, ég, hérna, ég myndi vilja lefna China Mievil. Okay. Sem svona hann er marxisti og hann svona hann skrifar svona stóra og flókna heima Iron Council og hann hefur reyndar ekki skrifað mikið núna lengi hann breskur og undir einmitt miklum áhrifum frá Le Guin og rannsakar svona alls konar já bara stórbrotin höfundur sko og kannski svo bara sem ég stelist til að nefna tvo þá ég líka nefna Gyrði Elíasson sem ég hef verið að vil lesa hérna örsögurnar eftir okay. og það er líka náttúrulega það örstutt það bara svona eina blaðsir, bara einhver maður sem að setja kötturinn sinni fyrstu gistuna á gleymanum og, eða stekkur út í á og breytist í fisk eða bara eitthvað vaknaði og var eitthvað þreyttur, fem með kaffi svo gerist ekkert, svo bara eitthvað í samanbúinu það er eitthvað ótrúlega magist við þessar þessa litla prósaðan sko. Þetta hljóma eins og sögur sem að einhver hefur bara skrifað bara því hann alltaf skrifað Já, þú veist, algjörlega. Lefti ég að gerast. Já, já, já. En það er einhver, hann með einhverja rödd, það einhver kyrð, það eitthvað ótrúlegt, sko. En það ekki náttúrulega alls ekki, já, sumtaði sumtaði mjög surrealist, annað eitthvað algjört raunsaði, sko. Þannig að hérna, já. Herru, ég skal hérna bara loka þessu með minni tillögu. Ég ætla að nefna Stanislav Lem, sem að skrifaði Solaris. Yeah. Hann alveg frábær sci-fi höfundur. Mm-hmm. Hann svona svolítið gamaldags og dálítið kannski svona meira svona hefðbundin sci-fi kall, sko, en hann gera það ótrúlega vel, sko. Mér er til dæmis gott í Solaris, sko, að það þessi pláneta sem í fjarska sem að það svo gott, sko, í sögunni, sko, að við sem uppgötum líf á öðru hnetti, sko, og sem alltaf greiðlega spennandi viðburður. Mm. En svo kemur ljósa að þetta líf svo leiðilegt, að það gerist ekki raskat, sko. Já. Og endanum verður þetta bara þreytt og hérna vísindamenn hætta að fá fjármunni til þess að rannsaka þetta lengur að þetta bara alveg leiðilegt, sko. Ok. Þannig að hérna Það svo eldkoss á Reykjanes Já, alveg sko. Þannig að það kemur svona ótrúlega svona veraldleg nálgun sko við atburðarásina sem er svo skemmtileg sko mm-hmm. og fyrir utan náttúrulega frábæra sögur. En við skulum hérna að segja þetta gott. Kæru áhorfendur, takk fyrir áhorfið og takk Ármann og Nanna fyrir að koma. Takk fyrir mig. Takk.